محاضرتنا اليوم ال Anatomical Landmarks of the Tooth. عندنا Anatomical Landmarks خاصة بال posterior teeth، Anatomical Landmarks خاصة بال anterior teeth. بهاي المحاضرة راح نشرحها كلها ال Anatomical Landmarks of the Tooth. We start with the cusp. The cusp is an elevation or mound on the crown portion of a tooth, making up a divisional part of the occlusal surface of the tooth. ال cusp هو anatomical landmarks خاص بال posterior teeth، ال molar and premolars. هو عبارة عن elevation on the occlusal surface of the tooth، يقسم لنا ال occlusal surface of the tooth. هسه بالنسبة لل posterior teeth راح ناخذ ال molar أول شي، هي هاي ال cusp المؤشرة بالدوائر البنفسجية، فنشوفه شلون elevation بال occlusal surface ويقسم لنا إياه إلى أربع أقسام: واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة. تسمية ال cusp according to its adjacent surface. على فرض انه هذا ال buccal side وهذا ال palatal side، ونفرض انه هذا ال mesial وهذا distal، فيصير هنا mesio buccal cusp، mesio lingual cusp، هنا disto buccal cusp، disto lingual cusp. فبالنسبة لل molars there are four cusps. بالنسبة لل premolar we have two cusp، اللي هو ال buccal cusp وال palatal cusp. Tubercle is a smaller elevation on some portion of the crown produced by extra formation of enamel. The tubercle هي همين elevation، بس شنو هي؟ راح تكون anatomical variation، لأن هي تصير بال process of formation of the tooth نتيجة ال extra formation of enamel. فمثل ما نقول هي من ضمن الحالات الشاذة، يعني مو دائما موجودة، فهي تفرق عن ال cusp. فبالنسبة لل anterior teeth راح نشوف انه هي هاي ال tubercle موجودة وين؟ بال lingual surface of the anterior teeth. نشوف فد elevation. بالنسبة لل molars هي هاي ال tubercle اللي هي ال extra formation of enamel. بالنسبة لل molar راح نشوفها كأنه accessory cusp، تسميها accessory cusp. فهاي بالنسبة لل molar نسميها cusp of Carabelli، cusp of Carabelli. وبهاي الصورة راح نشوفها بال premolar موجودة بال center of the occlusal surface، هي هاي ال tubercle. Cingulum. Cingulum هي anatomical landmarks نشوفها بال anterior teeth only، is the lingual lobe of anterior teeth، راح تكون بال lingual side of the anterior teeth، makes up the bulk of the cervical third of the lingual surface. مثل ما ذكرنا بالمحاضرة السابقة من قسمنا tooth into thirds، هي موجودة بال cervical third of the tooth اللي هو هذا. Its convexity mesiodistally resemble a girdle encircling the lingual surface of the cervical third. فهي هاي ال cingulum المؤشرة عليها موجودة بال lingual surface of the anterior teeth بال cervical third، تشبه الحزام تحوط السن mesio distally. هي هاي همين cingulum. Ridge is any linear elevation on the surface of the tooth and its name according to its location. ال ridge مثل ما ذكرنا بالمحاضرة السابقة، ذكرنا هي أكثر شي موجودة بال anterior teeth. هي هاي ال ridge هي linear مستقيمة elevation، راح يكون elevation بس راح يكون linear بشكل مستقيم. on the surface of the tooth و its name according to its location. فبالنسبة لل anterior teeth بال labial side، هسه هذا ال labial side of the anterior teeth. هسه مثلا هذا حنشوف اكو فد elevation liner، هاي labial ridge، هاي labial ridge. عندنا هاي بال incisal surface، قلنا راح نسميها incisal ridge، اللي هي هاي ال incisal ridge، incisal ridge. عندنا نوع آخر من ال ridge. قلنا احنا عندنا labial ridge، عرفنا مكانها وعرفنا ال incisal ridge. هسه نجي لل marginal ridge، are those rounded border of the enamel that form the mesial and distal margin of the occlusal surface of the premolars and molars and the mesial and distal margin of the lingual surface of the incisors and canine. هسه راح ناخذ اول شي ال marginal ridge بالنسبة لل anterior teeth. هسه هذا ال lingual surface of the anterior teeth، هذا ال mesial side، هذا ال distal side. فال marginal ridge هي هاي ال rounded border، هاي نشوف كأنه ال lingual surface of the tooth يتحدد ب border تكون rounded. هسه هاي ال mesial border، هاي ال distal border. فهاي هنا راح تكون ال mesial marginal ridge، وهي هنا ال distal marginal ridge، تسوي لنا ال border مالت ال lingual surface of the anterior teeth. فهنا ال mesial marginal ridge، هنا ال distal marginal ridge، وهاي من الساعة قلناها cingulum. هنا هاي الصورة، هنا هاي ال marginal ridge وهاي ال marginal، قاعد تشوفونها هاي rounded border تسوين ال border of the lingual surface of the anterior teeth، mesial marginal ridge و distal marginal ridge. بالنسبة لل posterior teeth، ال molars، هسه حنحكي، نفرض هسه هاي ال mesial side وهذا ال distal side، راح نشوف هاي هنا ال border، rounded border، هاي هنا هم ال rounded border، هي هاي ال mesial marginal ridge وهنا distal marginal ridge. وهاي بالنسبة لل premolar، هنا همين هاي ال marginal ridge وهاي ال marginal ridge. وهاي بالنسبة لل anterior teeth، هاي ال marginal ridge المأشر عليها بالخط الأحمر المنقط. هاي منظر جانبي، هي هاي ال marginal ridge، هاي طبعا premolar tooth، هاي ال marginal ridge. Triangular ridge. The triangular ridge descend from the tip of the cusp of the molar and premolar toward the central part of the occlusal surface. The triangular ridge راح تكون موجودة بال occlusal surface of the molar and premolars. Descend from the tip of the cusp of the molar and premolar toward the central part of the occlusal surface. يعني هسه هذا ال cusp of the molar tooth، تبدي من ال tip of the cusp وتنزل لل central part of the occlusal surface. فهاي يسمونها triangular ridge. ليش يسمونها triangular ridge؟ They are so named because of the inclined of this ridge resemble the two sides of the triangle. They are named according to the cusp to which they belong. تسمى according to the cusp they belong. فهسه هذا أنه نفرض أنه هذا ال mesial side وهذا ال buccal side of the tooth، فتسمى ال triangular ridge of the mesiobuccal cusp of the molar tooth. هاي هم عندنا triangular ridge وهاي triangular ridge، تبدي من ال tip of the cusp وتنتهي بال central part of the occlusal surface of the tooth. بالنسبة لل Premolar tooth عندنا هاي ال buccal side، buccal cusp، وهاي ال palatal cusp. فهاي هنا triangular ridge تبدي من ال tip of the cusp toward the central part. فهاي ال buccal triangular ridge وهاي ال palatal triangular ridge. Transverse ridge is the union of two triangular ridge crossing transversely the surface of the posterior teeth. The transverse ridge راح تكون موجودة بال occlusal surface of the posterior teeth، تنشأ من ال union of two triangular ridge. هسه هنا عندنا بالنسبة لل molar teeth هاي triangular ridge وهاي triangular ridge، الاتحاد مالتهم راح يسوي لنا transverse ridge اللي هي هاي. بالنسبة لل premolar عندنا هنا buccal triangular ridge وهنا palatal triangular ridge، الاتحاد مالتهم صارت عندنا هنا transverse ridge اللي هي هاي، passing transversely the surface of the posterior teeth. Oblique ridge is a ridge crossing obliquely the occlusal surface of the maxillary molars and formed by the union of the triangular ridge of distobuccal cusp and the distal cusp ridge of the mesiolingual cusp. ال oblique ridge هي فد anatomical landmark خاص بال maxillary molars اللي هي هاي ال oblique ridge. منين تنشأ؟ من اتحاد union of the triangular ridge of the distobuccal cusp. هسه هذا ال distal side وهذا ال buccal side، فهذا ال distobuccal cusp، فال union of the triangular ridge of the distobuccal cusp اللي هي هاي وال mesiolingual cusp. هسه هذا ال mesial وهذا ال lingual، فهذا كله ال mesiolingual cusp وال distal slope of the mesiolingual cusp. فهذا عندنا distobuccal cusp وال distal slope of the mesiolingual cusp، فهي هاي ال oblique ridge اللي هي خاصة بال maxillary molars teeth. هاي ال oblique ridge. Fossa is an irregular depression or concavity. ال fossa راح نشوف بال surface of the tooth اكو فد depression or concavity اللي هي تقعر، و its name according to its surface its belong. فعندنا مثلا lingual fossa are on the lingual surface of the incisor. هسه من ساعة احنا شرحنا، قلنا هنا ال marginal ridge وهاي هم ال marginal ridge وهاي هنا ال incisal ridge وهاي ال cingulum. اعيد، هاي marginal ridge وهنا هم marginal ridge، هنا incisal ridge وهاي ال cingulum. بالنص هنا اكو فد depression or concavity يسمونه lingual fossa. هاي هنا هم واضحة، marginal ridge، marginal ridge، incisal ridge، cingulum، بالنص lingual fossa. Central fossa when found on the occlusal surface of the molars. هذا ال occlusal surface of the molars، بالنص راح نشوف اكو depression or concavity، هذا المكان يسمونه central fossa. Central fossa موجودة بال occlusal surface of the molars، while the lingual fossa بال lingual surface of the anterior teeth. هاي هنا بالنص ال fossa، central fossa. وهاي الصورة الثانية، هذا ال occlusal surface of the molar، هاي هنا بالنص central fossa. Triangular fossa are found on the molars and premolars on the occlusal surface mesial or distal to the marginal ridge. The triangular fossa راح نشوفها بال molar وال premolars to teeth بال occlusal surface. وين راح يكون مكانها؟ على فرض هسه هاي ال mesial marginal ridge وهاي ال distal marginal ridge، فراح نشوف انه هاي ال mesial marginal ridge، distal to it راح تكون هاي ال triangular fossa على شكل triangle. فمو هاي ال marginal ridge، راح نشوف رأسا بعدها يصير اكو fossa، فشنو تسمى؟ Triangular fossa. فهسه هذا ال mesial side وهذا ال distal side. بالنسبة لل mesial side راح تكون distal to it، فهاي triangular fossa، وبالنسبة لل distal side راح تكون mesial to it، فهاي triangular fossa of the distal side. هسه هنا central fossa بالنص، هنا راح تكون ال triangular fossa. Sulcus is a long depression or valley in the surface of the tooth between a ridge and a cusp, the incline of which meet an angle. A sulcus has a developmental groove at the junction of its incline. The term sulcus should not be confused with the term groove. هسه لو نشوف ال occlusal surface of the molar، okay، عندنا هذا ال incline، هذا كله incline of the occlusal surface، وهنا راح نشوف incline. هنا بالنص راح نشوف كأنه شلون اكو فد depression or valley. هذا من نباوع ال occlusal surface راح نشوف بالوسط اكو فد depression or valley، هذا يسمى ال sulcus اللي هو مأشر عليه بهذا الصورة. بالنص of the sulcus، بال center مالته، قاعد تشوفون هذا الخط، هذا يسمى developmental groove، developmental groove. هسه هاي صورة ثانية، هذا كله اللي بالنص يسمى ال sulcus، ال depression، وهذا بنصه اكو groove يسمونه developmental groove. Developmental groove هسه تعريفه is a shallow groove or line between the primary parts of the crown or root. فهو shallow groove or line between the primary parts of the crown or root، يعني between الأجزاء الرئيسية of the tooth. هسه هاي الصورة labial side of the anterior teeth، راح نشوف هنا اكو groove وهنا اكو groove، فهذا يسمونه developmental groove، mesiolabial developmental groove، distolabial. على فرض انه هذا ال mesial side وهذا ال distal side وهذا ال labial side، فهذا راح يكون developmental groove وهنا راح يكون developmental groove. بالنسبة لل posterior teeth، ال developmental groove اللي راح نشوفه هذا اللي بالنص اللي هو developmental groove، راح يقسم لنا ال primary parts of the tooth. هذا developmental groove، okay. فهسه هذا ال development groove هذا اللي بالنص، فهذا ال developmental groove قلنا بالنص اللي هو يسمونه central groove بال center of the occlusal surface، وعندنا هنا ال triangular groove على شكل triangle. فالمهم ال developmental groove انه يقسم لي ال primary part of the crown of the root، وهو شيء اساسي بال anatomy of the tooth. هذا developmental groove هذا هنا موجود on buccal side of the molar tooth، هنا بال occlusal surface. هذا development groove وهذا developmental groove. Supplemental groove راح يكون less distinct، is also a shallow linear depression on the surface of the tooth, but it is supplemental to a developmental groove and does not mark the junction of the primary part of the tooth. فهو less distinct، is also a shallow linear depression on a surface of the tooth، بس هو شو راح يكون؟ Supplemental، يعني إضافي لل developmental groove، مو شيء أساسي، وما راح يقسم لنا أو ما يبين ال mark the junction of the primary part of the tooth. هسه نشوف هنا اكو فد هذا groove اللي هو هذا supplemental groove، فشي اضافي، يعني هو ما مقسم لنا occlusal surface of the tooth، بس هذا supplemental groove، وهنا هذا supplemental groove وهذا supplemental groove، هذا supplemental groove، هذا همين supplemental، هذا supplemental groove. هسه نجي لل pit، are small pinpoint depression located at the junction of the developmental groove or at terminal of this groove. فهي pinpoint depression راح موجودة بال junction of the developmental groove or بنهايتها. هسه هذا developmental groove وهذا developmental groove، نقطة التقائهم أو النهايات مالتهم هنا central pit، هنا عندنا هاي هم pit، distal pit، هاي mesial pit. تختلف عن ال fossa. ال fossa هنا هاي نفرض بالنص هاي الدويرة كلها central fossa، لأنه هو يعني depression، okay؟ بنهاية ال central fossa راح تكون ال central pit. فهي a central pit is a term used to describe a landmark in the central fossa of molar where the developmental groove joined. فهنا راح نشوف انه اكو فد ال fossa هي يعني depression واسع، بنهايتها راح يكون ال central pit. Loop is one of the primary section of formation in the development of the crown. Cusp and mamelon are representative of the loop. فال loop هو فد primary section بالعملية development of the crown. ال cusp and mamelon تمثل لنا هي ال loop. فأنواع ال loop عندنا cusp اللي هي موجودة بال posterior teeth، وعندنا ال mamelon الموجودة بال anterior teeth. فال mamelon is any one of the three rounded protuberance found on the incisal ridge of a newly erupted incisor teeth. هسه هذا عندنا ال incisor tooth اللي هو ال central incisor، هي هاي ال mamelon اللي هي one of three rounded protuberance. هاي هنا rounded protuberance، هاي وحدة، هاي اثنين، هاي ثلاثة. فهي هاي ال mamelon، هاي وحدة، اثنين، ثلاثة، هاي كلها تسمى ال mamelon، موجودة بال incisal ridge of the anterior teeth. هي هاي ال mamelon، واحد، اثنين، ثلاثة. وبال posterior teeth عندنا اللي هي ال cusp اللي أخذناها بداية المحاضرة، هي ما هذول يمثلون ال loop.